Helo a chroeso i PressReader, a eich gwasanaeth newydd o Lyfrgelloedd Castell-nedd Talbot. Mae PressReader yn rhoi mynediad i derfyn eich chi i dros 6,000 o bapurau newydd a cylchgronau mwyaf adnabyddus y byd, sydd ar gael mewn dros 65 o ieithoedd o fwy na 100 o wledydd. Bydd PressReader yn trawsnewid sut rydych chi'n cael y wybodaeth ddiweddaraf am newyddion lleol ac rhwngwladol ac mae'r cyfan ar gael trwy glicio bodwm. Nawr, dyma fideo i dangos eich chi sut i arwyddo, cychwyn arni a syniad o'r hyn y gallwch chi ei ddisgwyl gan PressReader.